En daoveur waas 'n DJ Ruud. De zon is d'r. Geer höb waal water gedrónke. Zeet geer d'r klaor veur? Veer gaon d'r duchtig tegenaan vanmiddig. Veer höbbe op Buienradar gekeke. 't Blief hiel de middig blief 't druug. Dus veer kinne duchtig d'r tegenaan. Mer veur veer gaon beginne, mótte veer dit spektakel natuurlik äöpene. En wae kin 't baeter es de jeugdprins Don mit zien adjudante Tom en Willem. En natuurlik 't boerebroedspaar Kim en Bart. Die gaon natuurlik veurop in de vastelaovend. Same mit ózze prins Jeroen. Mer dae is momenteel in de stad veur de prinsefoto. Kóm gezellig nao bove. Don mit de adjudante. En Bart en Kim. Mit de adjudante. Tom en Willem. Goojendaag. Höbs se d'r e bietje zin in? Jao, jao. Danse. Doe bis de opperdanser. Allein in 't weekend. Allein in 't weekend. En det is 't. Dus d'r wuuert deftig gedans vandaag. Pak ich 'ne microfoon, want det höb ich ouch allemaol nudig. Mer dit aafgesproke, Bart, dan mót ich ouch 'ne microfoon pakke. Pak d'r ouch nog eine veur Kim. Kóm mer nao Kim. 't Is e sjoen boeketje bie. Van de Britse vastelaovend. Weej aanveurders van de Britse vastelaovend. En noe mót ich Don effe allein. Weej jeugdprins Don d'n Ierste. Weej jeugdprins Don d'n Ierste. En noe die volgende twieë. En adjudante Tom en Willem. En adjudante Tom en Willem. Keurig. Weej 't boerebroedspaar Kim en Bart. Weej 't boerebroedspaar Kim en Bart. En noe höb ich allemaol tegeliek. Weej äöpene, det is waal 'ne lange, det is lastig. Weej äöpene dees derde Britse boetezittinge mit 't motto. Weej äöpene dees derde Britse boetezittinge mit 't motto. Keurig, ich höb 't minder gehuurd, hè. Vastelaovend kins se vere achteroete. Vastelaovend kins se vere achteroete. Mer 111% vere weej vandaag boete. Mer 111% vere weej vandaag boete. Hey! En dan gaon v'r natuurlik aoftelle. Aha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 't Kin zere, mer 't kin ouch dure. Es 't regent, pakke weej de paraplu. Zètte weej ós de zonnebril al op. Weej gaon allemaol nao de boetezitting toe. De boetevastelaovend blieve weej ós neet toe. Vastelaovend kins se vere achteroete, mer 111% viers se boete. En kint geer ós neet misse, mót geer noe ins beslisse, nao de boetezitting toe. En angers toedeloe. D'r wuuert gedans en d'r wuuert gezónge. D'r wuuert gaar in de boeteloch gesprónge. Polonaise allemaol achterein. Jao, zoe haoje weej mekaar waal op de pijn.